Валдай. Чулхула облаҫӗнче вырнаҫнӑ ҫак хулана халӑхра чун кӗвви тесе палӑртнӑ. Шӑпах ҫав тӑрӑхра шыв айӗнче ҫунат сарса ҫӳрекен карапсене пурнӑҫ параҫҫӗ те. Тултан та, шалтан та хӑтлӑ транспорта пӗр харӑс 45 ҫын вырнаҫать. Чулхулари конструкторсем шухӑшласа кӑларса пурнӑҫа кӗртнӗ, сехетне 65 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа вӗҫтерекен кимӗпе ҫуллахи шӑрӑх кун ҫул ҫӳреве тухма уйрӑмах кӑмӑллӑ. Анлӑ Атӑл илемӗпе киленсе Тутарстанӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка хулисенче те чарӑнаҫҫӗ. Пуласлӑхра вара Чулхулана та ҫул хывасшӑн. Малашне ҫак транспортпа туристсене илӗртме хатӗрленӗ «Пӑлхар унки» проектра та усӑ курас шухӑш пур. Чӑваш Ене хальхи вӑхӑт тӗлне 3 Валдай килсе ҫитнӗ. Пӗрремӗшне Алексей Крылов карапҫӑна, иккӗмӗшне СССР министрне Александр Ежевские, виҫҫӗмӗшне парашют спорчӗн тӗнче чемпионне Майя Костинӑна халалланӑ. Ҫак кунсенче Валдай карапсене хӗле кӗртеҫҫӗ. Вӗсем вӑхӑтлӑха Ҫӗнӗ Шупашкарти портра канӑҫ тупӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Светлана Денисова.